Enak banget cara makannya kayak gini. Aku suka banget kurma yang ini, lembut banget.